Naveria. Passageway to the Power Room. Und dann kriegt man Power für the Big Elevator. Big Elevator, man. Ah, guck mal da, Freunde. Big Elevator. Alter Vater. Die spießen dich auf wie so ein Partyspieß. Ach du Scheiße. Slag Bullets. Und dann, die Energie sieht noch gut aus. Also die Energie siehst du bei der Vagina. Ja. Im Hintergrund, der ist blau. Blau ist normal. Blau ist gut. Blau ist gut. So. Uah! Die sind übel, die sind übler wie die Velos. Ja, die Velos kann man gut einschätzen. Die do sind einfach nur Hitler. Und ich hab vor allem kee gscheiti Waff, weil Ach, das ist wieder so Knauserspiel, wo so knausert mit der Waffe und alles. Ah jo, Survival. Ne, mein Hauptproblem is, e Schrotflint is net gut für die Entfernung. Wobei, wenn das Ding streut, könnt's jeden Flügel einzeln zerrupfen. Das wär dann wieder gut. Da liegt was. Kärtche? B1 Crane Card. The card to be used when transporting chemical middles. Schaffen doch eigentlich nur Deppe, die ihre ganze Zugangsdate, Karte verlieren? Oh, wir brauchen wieder neue Karte. Ich hab, Ah, ich hab schon wieder meine Karte verloren. Ja, komm, wir haben noch 80 auf Lager. Ja. Ich hol grad die Kiste. Was ist denn das? Was ist für eine Farbe? Ein Rätsel. Ein Rätsel. Oh. Grün. Ach du Scheiße. Mhm. Das ist so ein Kombinationsrätsel. Oh nee. Gut, dass der Renton halt spielt. Green? Jetzt wahrscheinlich Niver. Ja, halt. Also das End ist für die Mitt, ne? Das ist klar. Was ist denn, wenn ich da jetzt blau auf die andere Seite mach? Ach du. Gott. Blau. Willst du mich verarsche, oder was? Oh, nee. Kannst du die auch seitlich verschieben? Nee, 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 du kannst nur die Knöpfe drücken. Green, machen wir das mal wieder nuff. Ah, das heißt bei dem da vorne Green dann. Genau. Red. Grün ist grad, ne? Grün ist grad. Boing. Du musst zuerst das Rote runter und dann das Blaue. Wo? Hier das Blaue weg? Das Blaue wieder hoch. Und dann alle rote, dann alle blaue und dann alle grüne. Was hab ich denn da? Weil, wenn du rot auf blau machst und dann macht's bumm. Moment, und jetzt hier blau, oder was? Ja. Das passt ja gar nicht. Du musst alles nochmal hoch und erst rot runter. Oh, du bist so ein Depp. Nee! Jetzt nehme ich also das Blaue zuerst wieder fort. Warum ist denn da alles rot? Hä? Jetzt raff ich's auch nimmer. Ich glaub, du musst einfach mit Rot anfangen. Ja, warte mal, da hängt doch noch ein Ding irgendwo. Alter! Blau, rot, grün, blau, blau. Also ich kann da jetzt schon mal versprechen, dass das abgespeedet wird. Denk ich. So, was zuerst? Rot. Rot. So. Dann das erste. Ja, Moment. Die Farben müssen doch aufeinander passen, oder nicht? Ah. Blau. Gut. Aber grün passt dann nimmi. Ich denk schon. Was passiert eigentlich, wenn's Dinos. So. Ha, und jetzt passt nämlich grün nimmi. Jetzt grün musst eigentlich in der Mitte machen. Beides. Ah, ja. Boing. Ah, das heißt rot, grün, blau. Ja, das heißt blau wieder hoch. Ach Gott, wir haben's gelöst. Super schnell, weil wir hätten's ja vorspulen, oder? Wir haben es ja schneller, also noch läuft's ja wahrscheinlich schneller. Was ich so red. Was passiert, wenn wir langsam reden? Und wahrscheinlich auch ein bisschen tiefer. Tiefer. Put the cookie down. Put that cookie down. Down. So, hier, blau. Du Drecksau, blau, hopp. Du Drecksau. Die Vagina macht das. Guck. Ha. Ah. Wir haben's zusammen geschafft. Und fertig. So, jetzt kann die Kläranlag ihren Betrieb aufnehmen. Ja, die Anlag von der Klär. Ach Gott. Und weißt du, was mich am allermeisten apisst? Dass mir noch nirgends hen speichere könne jetzt. Das heißt, wenn mir jetzt sterben, muss der Scheiß nochmal gemacht werden. Oh Gott. Achtung. Oh, der T-Rex. What? Ah! Gott! Oh, schon wieder Danger! Schon wieder Danger! Schon wieder Danger! Musst du eigentlich drücken, weißt du das, oder? Ich drück alles! Ich drück alles! Oh. Oh. Das war ein Al-Qaida-Flieger. Allahu Akbar! Urlaub! Ist der schön runtergefallen. Ich darf jetzt den Witz nicht sagen. Nee, du darfst nix sagen. Und sagt Ibrahim wieder, ja, ja. Ja, ja. Besonderer Gruß an Ibrahim. Ja, der hat geschrieben, ja, ja. Zu em Video. Hat er nicht gesagt, er kümmert sich drum? Ja, ja, he's taking care. Ich guck mir das mal an. Sieht scheiße aus. Stopp, fertig, stopp. Halt, stopp. Da hinten das Ding, geht das jetzt? Gut. Und jetzt Map. Ja, hier ist nirgends eine schee Speichermöglichkeit. Das find ich scheiße. Oh, geh mal, da geh mal down. Was denn jetzt? Geht das doch voll die Tür auf? Nee, da musst du jetzt, das ist doch eigentlich der Elevator. Das ist er doch, oder? Es ist doch hinter dem Tor, dass du jetzt durch das Ah, you should get back to Rick and Tom as soon as possible. Large size elevator control room. Was für ein Name? Das ist mein Large Size Control Elevator Room. Finally, we have access to the elevator outside. Good. Now we can head straight down to the underground. Der große Größenaufzug. Ja? To the great, great, great elevator. You got your great elevators down here. Yeehaw! Was transportieren die da so? Elefanten? Ach, Dinos, ja. Ja? Also ein T-Rex, der ach bestimmt ganz locker leicht. Yeah. Pteranodon, wasn't it? I meant you saw that it was a real dinosaur. It's unbelievable. Didn't I tell you? This is just like that movie. So wie der Film. Get Monkey, get Monkey Junkie. The Brass Monkey. Junkie. Es gibt immer die Elevator-Level, wo alles drauf springt, auf den scheiß Elevator. Hier nicht. Hier nicht, ja. Hier nicht. Das war bei Scott Pilgrim geil, wo man mal einen Elevator hatte und einen Haufen Gegner drauf. Ja, ja. Das war gut gemacht, ja. Das ist der Carrying Out Room, weil der gecarry out. Uah. Oh nee. Ah ja, du musst die Kiste. Ich wollt vorhin, wo ich noch gesagt hab, Not going to last much longer. I'll clear a path by moving these containers. Ja, genau, clear the path by moving these containers. Ich wollt vorhin noch zu dir sage, weißt du eigentlich, dass ich das geil find, dass es kein Kischterätsel gibt? It looks like emergency can be open from this end. Da wär ma bestimmt beim andere Weg rauskumme, wenn ma underground gewesen. Underground. Aber ich find's schä, dass ma geholfe hen. Rick und Ja, du musst ja die Konsole da. Ja, ja, klar, ich hab nur gedacht, vielleicht net. Das Control Card is. Soll ich denn jetzt e, hab ich e Control Card eistecke? Nee, oder? Doch, ich hab die Crane Card. Aber warum nimmt denn der das net automatisch? Was is denn das für eine Scheiße? Ah jo, will ich schon operieren. Ach du Kacke. So, wo geht's denn überhaupt los? Ach du Kacke. Eins noch links. Dann huckst du das. Dann gehst eins runter und release das. Du musst den programmieren. Und dann sag ich immer Start. Ah, schon verkackt. Alla hopp, dann. Eins hoch. Ne, ich kann nur zwei hoch. Zwei hoch, eins runter. Eins, zwei. Ach Gott. Hä? Ach, der startet dann doch wieder. Oh, zwei hoch. Eins links, eins runter. Hook und dann Release. Ach, ich soll's dann vielleicht auch noch wegbewege. Hook rüber und Release. Ich soll's vielleicht noch wegbewege. So, wie war das? Zwei hoch. Eins links, eins runter. Hook, zwei rechts, Release, Start. Ach, wer baut so eine Scheiße? Ohne Witz. Und dann bist du auch noch beschränkt, was du nemme darfst. Stell dir mal vor, du musst da arbeite. Ja, mei, heute hab ich wieder am Kran geschafft. Ah, guck mal, Blut. Ah, Blut. So, und jetzt fange mer wieder hier an, natürlich. Jetzt der oberste, da runter in die Mitte. Das heißt, zwei hoch. Hook, ne? Eins rüber. Geht nicht. Doch, eins noch links. Ah, eins noch links, ja. Und dann zwei runter. Ah, zwei runter. Haha. Eins runter. Dann müsste mer zwei noch rechts. Aber das passt ja nicht. So. Ah, vielleicht den unne weg. Dann is er aber immer noch nicht frei, ne? Warte mal, geht das überhaupt? Zwei hoch. Dann hole mer. Zwei noch rechts. Kann man die aufeinander stapeln? Ich bezweifle's, oder? Bezweifle's, ja. Boah, willst du mich verarschen? Muss ich jetzt den unne wegmachen, oder was? Gut, dann nemme mer halt eins runter. Ah, Hook. Eins noch links. Zwei nuff, Release und Start. Ei, ei, ei. Zwei rechts. Zwei rechts. Geht nicht. Warum? Kommst jetzt? Ah, doch, du hast ja schon ausgewählt. Ja, zwei rechts. Dann hucke mer ei. Zwei hoch. Ne, erst muss er noch links noch. Links, zwei hoch. Release, Start. Ei, wenn das net schä war. Das war schön. Das war schä, oder? Also, jetzt nix für ungut, aber das hämmer schon schä gemacht. Wir könnten Bauarbeiter sein. Bauarbeiter. Die Bauern, wir Bauer, wir sind Bauern. In dere Zeit is der scheiß Depp doch schon 100-mal verreckt. Oh. If Gil gives you any more Denk dir mal, Kranfahrer und Kranarbeiter wird so gehen. Wie viel bekloppte Kranführer jetzt schon auf der Sonnenwend wären, irgendwo bei Klingenmünster. Also, für links, eins hoch, dann nemme, dann Hook und dann wieder Release und dann wieder eins rüber und links. Ja, vor allem, du brauchst ja dann e Diplom, um Kranführer zu werden, weißt du? Ja, weil auch alle, das ist alles so aufgebaut. Von dem is auch nicht mehr viel übrig. Ich lese immer DDR. I released the DDR. Brauchst du DDR-Key? The door has been unlocked. Wo sind wir dann? Ich hoffe, es ist ein Hallway. Oh nee, ich will doch. Ich geh nochmal zurück und guck der andere Raum. Ach nee, sieht gut aus. Way! Oh, auf einmal kann er latschen. Auf einmal geht's mit Hä? Hä? Wo war denn das jetzt? Sind die in die Großtür nei oder in die Klä? Ich will doch nur speichere. Ah, hopp. Das ist jetzt der andere Hallway, oder was? Ah ja, Dann muss ich den Scheiß nimmi laafe. Oh. War ja klar. Danger, Danger! Drücke, drücke, weeß net, was ich drücke muss! Was dere alles passiert. Leck mich fett. Halle B1. Map. Jetzt will ich noch gucke, was uff der anner Seit is. Dass die Map complete is. Un de Dino is fort. Also schön abwechslungsreich, so was passiert. Jetzt von der Levelgestaltung jetzt net unbedingt abwechslungsreich, aber Also, wie meensch du's jetzt? Findsch du's gut oder findsch du's net gut? Gut. So, ich mein, was mit de Dinos so passiert, so die Schreckmomente sind gut gemacht. Ach, guck mal, wo mer sin. Guck mal, wo wir sind. Dann würd ich sage, geh ich de altbekannte Weg und speicher, ach wenn vielleicht en Speicherweg dort sei könnt. Wir müssen halt beim nächschte Mal vorher gucke, wo mer waren. Ah, das kann man sich hier ganz leicht merke. Drauße de Room, wo mer schon immer hie wollten. War das net schön? Das war schön. Das war schön. Damals, als der Raum noch net offen war. Das war schön. Ah. Das ist eigentlich mehr Latsche, oder? Ja, es is eigentlich so gut wie nur Latsche, ja. Es is e Latschspiel. Da kriegt man ja voll de Latschekiefer. Ja. Kriegst Brutale Latschekiefer. Brutal, Alter. Brutal! Oh. Ja, komm, war en Dino. Scheiß drauf. Scheiß drauf. Ja, ja, ja. Will you save your progress? Ah, jo, will ich de Progress save. Und da sage mer ach wieder Tschüss. Tschüss. Wobei mer bei jedem Part oder fast jedem in dem Raum uffgehört hän. Is geil, oder? Also, Leute, vielen Dank. Bis dann. Tschüss. Tschüss.